Staten tin un komishon ku ta preparando e konsepto pa un ombudsman, loke ta konosí komo defensor di pueblo. Presidente di Parlamento ta mustra interes partikular pa haña konsenso riba e konsepto aki, den un funshon ku ta evitá kualkier abuso polítiko òf legislativo di poder. Ta trata di un instrumento pa defendé libertatnan di hende. P'esei presidente di Staten ta kere ku no por tin un duda den hasi legítimo den forma demokrátiko den Parlamento e konsepto di defensor di pueblo. Aprobashon di reglamento di òrdo i e presupuesto di propio Parlamento, Staten ta tratando e konsepto di ombudsman, un outoridat di estado enkargá ku garantisá derecho di habitante. Kinderombudsman. I esei ta algu ku mester reflehá den presupuesto pa pone plaka p'e, pero tambe pa ku tempu Parlamento bai apuntá ken ta e persona ku ta bai hasi esaki òf personanan ku ta bai hasi esaki. Ombudsman no ta un término deskonosí i kinderombudsman, ku ta defensor di mucha, derechonan di mucha, ta un palabrashon ku nos tin hasí par di aña kaba den Reino Hulandes ku kada pais mester tin esei i n'e momentonan aki Parlamento tin un komishon spesial ku ta reuní tambe pa prepará e lei di ombudsman i kinderombudsman. Un komishon spesial ku ta preparando e konsepto di ombudsman i e propio presidente di Staten ta presidí e komishon aki buskando e konsenso di Parlamento pa e konsepto. E motibo ku ta den e forma ei i ku mi ta inkluí tur e tres frakshonnan di Parlamento aden ku nan miembronan i ku nan input i pa tin un konsenso tambe den e lei ta pasobra ku e netamente e no ta algo bo por bisa polítiko, e mester ta un instituto neutral, outónomo i ku ta sali padilanti pa e interes di nos muchanan òf di e pueblo en general. Den e kaso ki nan tin diferente proposishon di lei ku a wòrdu hasi den pasado pa Ombudsman i awor ki nos tin ku yega na un un proposishon final i loke ta importante no ta solamente pa pasa e lei pero pa wak ki outoridat bo ta duna e Ombudsman i e Kinderombudsman. Presidí e Komishon Spesial pa Ombudsman ta suma na e responsabilidatnan ku ya kaba un presidente di Parlamento tin, manera ku e reglamento di órden ta señalá segun lei. Voorzitter di Parlamento no ta solamente dirigí un reunion públiko, esei ta loke tur hende ta wak pafó, pero bo tin hopi otro tareanan mas paden ku bo tin ku kumpli ku nan i ta entre otro ku bo ta responsabel por ehèmpel pa perkurá Pa henter e funcionamento aki den Parlamento, pa e maneho den Parlamento, bo tin cu, por ehempel, e decisionnan cu Parlamento tuma, bo tin cu percura pa nan worde ehecuta. Tambe tin un tarea pa representa Parlamento, sea na Aruba of afo. Esey ta un cantidad di puntonan cu hopi biaha bo no ta wak necesariamente den pantaya, pero cu ta un responsabilidad si. Pero den su plannan pa 2005 presidente di Staten lo kier mira un Parlamento mas autónomo i mas independiente di gobierno i mas fuerte den preparashon i kontenido. E kier ta finansieramente mas independiente di gobierno den e ròl di Parlamento pa kontrolá gobierno, pero e ta insistí ku un logro importante lo ta pa yega na instituí un ombudsman i kinderombudsman. Esaki komo figura diseñá pa supervisá e atministrashon públiko i defendé derecho i libertatnan fundamental. Komunidat lo benefisiá di esaki. Giovanni Muller, Notisia Buenochi.